Smai ser, croeso I grochan Disney. David dwi. Ac April dwi, dau ddysgwyr Cymraeg da ni. A dau fan Disney da ni hefyd. Mae ein penodau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffaniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Helo pawb, croeso nôl. Helo April, sut oed ti heno? Iawn, diolch. A ti, David? Dwi'n iawn. Sut mae'r bywyd? Un rhywbeth yn ddiddorol? Dim really. Ti? Wel, dwi wedi bod yn gwylio Cars eto o'r wythnos yma. Wyt ti'n hoffi'r ffilmiau Cars, twyt? Ydw, dwi wrth fy modd efo Cars. Roedd hi'n syndod, achos sgen I ddim diddordeb mewn Cars, wel, ceir, yn gyffredinol. Ond, just cyn y cyfnod clo, nes ti wylio'r ffilm, ac yna nes ti ddeud y dylwn ni wylio'r ffilm. Baswn i'n hoffi'r ffilm. Ro'n i'n hoff iawn o'r ffilm. Dwi'n hoffi'r cerddoriaeth. Yeah. Mae yna un cymeriad yn y ffilm, Llais Asiant, Lightning McQueen, tra mae o ar y ffôn. Mi gaeth o ei chwarae gan Jeremy Clarkson ym Mhrydain ac yn America. Jeremy Piven, dwi'n meddwl. Pwy ydy Jeremy Piven? Actor enwog yn America. Dim enwog yn NASCAR. Na, dim o gwbl. Beth bynnag, dwi'n caru'r cyfeiriadau at Prydain ac wyt ti'n dallt y cyfeiriadau at America. Felly, pan da chi'n gwylio Cars ar Disney Plus, da chi'n clywed yr actor Americanaidd yn chwarae'r Asiant. A pan da ni'n gwylio'r ffilm yma ym Mhrydain ar Blu-ray neu DVD, da chi'n clywed Jeremy Clarkson. Mae'n ddiddorol. Ie, dwi'n cytuno. Sgen I ddim diddordeb mewn ceir am mywyd go iawn, ond dwi'n hoffi'r ffilmiau gan Pixar yn fawr. Ffilmiau bendigedig. Mi nes I benderfynu gwylio'r ffilmiau Cars cyn I ni fynd i'r parciau amharus, achos just cyn y pandemic, eithon ni I Walt Disney Studios amharus efo'n gilydd, ac ar y pryd, roedd na un neu ddau atyniad Cars yn y parc, felly ro'n I isio gwylio'r ffilmiau cyn y taith. Ond does na ddim atyniad mor wych amharus ar atyniadau yn California. So ni'n hoffi mynd I Cars Land yn California Adventures yn fawr. Ie, dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl mae Cars Land ydy'r un peth yn fwy na dim arall baswn ni'n hoffi gweld. Da ni erioed wedi bod yn California eto. Ie. Mae yna un neu ddau atyniad Cars amharus ar hyn o bryd, ond mae Cars Land yn California yn fawr iawn. Wel, paid y deud gormod, Siwr. achos dwi'n osgoi fideos a phethau ar YouTube yn fwriadol. Dwi eisiau mynd efo dim spoilers. Ie, fel arfer dwi ddim yn trio gwylio spoilers. Ond mae gen ti lawer o wybodaeth am Cars Land, toes? Oes, a siarad am Cars Land, a mi geithon ni syniad da am ddechrau'r benod y mis yma. April, ar hyn o bryd, be ydy dy hoff atyniad Disney mewn unrhyw parc? Wel, atyniad tipyn bach yn Dadleuol, dwi'n meddwl. Ie. Dwi'n dwlu ar Tower of Terror. Ie, amharus. Amharus. Pan wnaethon ni fynd I Baris yn 2019, dwi'n meddwl. Roeddwn ni'n lwcus, achos roeddwn ni'n medru mynd eto ac eto ac eto. Roeddwn ni'n aros am 5 munud bob tro. Achos, wel, roedd y parc yn ddistaw, ac hefyd, dwi'n meddwl bod llawer o bobl yn boeni am fynd ar Tower of Terror. Ond dwi just wrth fy modd efo Tower of Terror. Roedd o'n anhygoel rhedeg trwy'r ciw eto ac eto ac eto.
eto? Wel, mae'n bosib mae Tower of Terror ydy un o fy hoff atyniadau hefyd. Fy hoff Q ydy o i ddeud y gwir. Mae'r Q yn fendigedig. Llawer o fenolion Disney wrth gwrs, a dwi wrth fy modd efo pethau Art Deco hefyd. Mi fedrwn ni'n sefyll ac aros yng Nghw Tower of Terror am awr neu ddwy. Ond, fy hoff atyniad really ydy'r Enchanted Tiki Room yn America. O, Dadleuol eto. Pam? Achos mae yna lawer o bobl sy'n deud, iawn, dwi'n hoffi eistedd a defnyddio'r air conditioning, ond mae'n ddiflas. Ond mae'n drwg gen i, ond dwi'n cytuno, dwi ddim yn hoff iawn o'r Enchanted Tiki Room, yn fy mar. Mae'n glasurol i mi. Dwi ddim yn fan. Mae'n glasurol. Mae'n syml, yr atyniad cyntaf efo animatronics oedd o. Mae'n dipyn bach yn dated, ond pen o'n i'n 10 oed, roedd o'n mor hudolus. Roedd y gerddoriaeth yn hyfryd, roedd y cymeriadau a'r lliwiau yn hardd. Fi oedd yr unig berson oedd yn eistedd yn y cefn ar y pryd. Mi wnaeth yr adar a'r blodau ddwad yn fyw, mi wnaethon nhw ddechrau yn canu. Roedd o'n teimlo fel oedden nhw'n perfformio dim ond i mi, mor hudolus, yn enwedig i blant. Da ni'n anghofio sut mae plant yn gweld pethau weithiau. A sgen ti Ffedog Enchanted Tiki Room hefyd, David? Oes. Mae gen i Ffedog Enchanted Tiki Room. Anrheg gan fy ngwraig hyfryd. Na i drio postio llun o'r Ffedog ar Instagram. Felly, Enchanted Tiki Room ydy fy hoff atyniad. Fy hoff atyniad arall ydy Pirates of the Caribbean. Yn y dyddiau cyn yr internet, cyn ffilmiau Johnny Depp, roedd rhaid i chi fynd i'r parciau i weld unrhyw beth am Pirates of the Caribbean. Roeddech chi'n medru gweld lluniau mewn llyfrau, ella, ond doedd yna ddim fideos YouTube. Pen o'n i'n blentyn, roedd yna gyfres fideo i blant o'r enw Disney Sing-Along Songs. Oed ti wedi ei gweld nhw, ond do? Do. Da chi'n mynd i ei ffindio nhw ar YouTube ar hyn o bryd, dwi'n meddwl. Un o'r ganeuon yn sing-alongs oedd Yo ho, a pirate's life for me. Ro'n i wedi fy synnu. Ro'n i'n meddwl, pa ffilm ydy hon? Nid ydy hon mewn ffilm, o'r parciau ydy hon. Roedd o'n ddiddorol, roedd o'n exotic. Oed ti'n hoffi Pirates of the Caribbean hefyd, yr atyniad? Ydw, wrth gwrs. Mae'n mynd ar Pirates of the Caribbean yn Hanfodol pan da chi'n mynd i'r parciau. David, oes na atyniad wyt ti ddim wedi reidio, a fas ti'n hoffi reidio? Ie, wel, dwi'n cytuno efo ti. Dwi eisiau mynd i California efo ti ac yn reidio popeth yn Cars Land. Hwrei! Bobl bach. Ar wahan i Cars Land, dwi eisiau reidio Mr Toad's Wild Ride achos mae o'n atyniad gwreiddiol yn Disneyland yn California. Mae'r fersiwn Florida wedi cau yn anffodus. Mae Mr Toad's Wild Ride yn syml. Mae'n debyg i Snow White a Pinocchio am Harris. Ydy, atyniad tywyll. Dwi'n caru'r ffilm The Adventures of Ichabod and Mr Toad gan Disney. Dwi'n caru'r gan o'r ffilm The Merrily Song. Oes na... Sgen ti mug Mr Toad, David? Oes, anrheg eto gan fy ngwraig. Diolch yn fawr iawn. Cario ymlaen. Diolch. Oes na unrhyw atyniad wedi cau a fesa ti'n hoffi reidio? Oes, dim atyniad da chi'n medru reidio, ond dwi wedi dyglywedu siarad am rhywbeth yn y studios yn Florida, yn y sgwar efo'r Muppets yn canu. Oh, siwr. Yn y Magic Kingdom yn Florida, yn Liberty Square. Ac roedden nhw'n gwisgo fel Founding Fathers. Fasai hynny wedi bod yn neis i weld. Ie, dwi'n cytuno. Great moments in history with the Muppets oedd yr enw.
Dyna ti. Hoffwn ni fedru gweld hynny. Baswn ni'n medru gweld cymeriadau Muppets yn y parciau hefyd. Ro'n i mor hapus i weld Stitch ar ein taith olaf i Florida. Roeddwn ni ar ein ffordd i weld Carousel of Progress. Un arall o fy hoff atyniadau. A mi wnaethon ni gosi'r sioe olaf achos nes ti adael i mi yn weld â Stitch yn Tomorrowland a ro'n i'n mor hapus. Roedd o'n mor hudolus. Mi ges i ser yn fy lygaid, felly diolch am adael i mi ymweld â Stitch. Mi nes i ymweld â Stitch gyhyd roedden ni'n bron yn hwyr am ein fast pass i Haunted Mansion hefyd. Segwe perffaith, April, diolch. Siarad am Haunted Mansion, ein segment nesaf ydy newyddion ffilmiau. Wel, does na ddim llawer o newyddion ffilmiau ar hyn o bryd. Dwi'n dal i aros am rhaghysbyseb Snow White. Ond mae gen ti adolygiad ffilm am y Haunted Mansion newydd, toes? Oes, mi nes i weld y ffilm newydd o Haunted Mansion. Dwi wedi gweld y ffilm efo Eddie Murphy o'r blaen. Roedd y fersiwn efo Eddie Murphy yn wirion iawn. Comedy oedd o, really. Felly, ro'n i'n gobeithio fasau'r ffilm newydd yn fwy frawachus. Roedd Disney yn cynllunio fersiwn efo Guillermo del Toro, cyfarwyddwr enwog iawn wrth gwrs. Ond mi wnaeth y cynllun i weithio efo fo'n fell through yn anffodus. Pwy sy'n cyfarwyddwr ffilm newydd? Justin Simeon, dwi'n gobeithio mod i'n deud ei enw'n cywir. Mae'r cast yn y ffilm newydd yn fendigedig. Rosario Dawson, mae hi'n chwarae Ahsoka Tano yn Star Wars ar hyn o bryd ar Disney+. Danny DeVito ac Owen Wilson hefyd. Yr actor gorau yn y ffilm oedd Lakeith Stanfield. Y cymeriad prif yn y ffilm oedd o. Ac roedd o'n wych. Fodd bynnag, roedd y ffilm yn gyffredinol yn iawn. Dim ond iawn? Ro'n i'n meddwl bod y ffilm yn fwy doniol na'r ffilm efo Eddie Murphy. Felly mae'r sgript yn well. Ond does na ddim llawer o lygfeydd brawachus. Roedd y ffilm tipyn bach yn frawachus, ond wimp dwi. Mae'n bosib bod y ffilm yn frawachus i blant, ond dim i'r oedolion. Ac roedd y ffilm yn teimlo'n random. Roedd y stori yn sporadic. Ro'n i'n hoffi'r ffilm, ond mae'n well gyda'r ffilm gwreiddiol efo Eddie Murphy. Really? Syndod i mi i fod yn onest. Ro'n i'n mwynhau'r cyferiadau at yr atyniad yn y dau ffilm, ond fy hoff moment yn yr atyniad Haunted Mansion, neu Phantom Manor am Harris, ydy'r delwau sy'n canu. Siwr, dwi'n cofio. Mae'n nhw'n canu Grim Grinning Ghosts yn yr atyniad. Ac mae'r delwau yn y fersiwn Eddie Murphy, ond dim yn y fersiwn newydd. Beth bynnag, be da chi'n feddwl cynulleidfa? Da chi'n hoffi'r ffilm newydd? Da chi wedi gweld y fersiwn Eddie Murphy? Be ydy eich barn? Didwch wrthon ni ar Instagram, os gwelwch yna. Da ni isio gwybod. Unrhyw newyddion ffilmiau arall, April? Oes, mi fydd Disney Plus yn codi ei prisiau ym mis Tachwedd eleni. Ar hyn o bryd, da chi'n medru mwynhau Disney Plus am £7.99 y mis. Mi fydd y prisiau yn codi i £10.99 am yr un pecyn. Ond, da chi'n medru prynu pecyn bach am £4.99. Rhaid i chi wylio hysbysebau, ond mae'r pris yn chratach. Diolch, April. Gawn ni symud ymlaen? Da iawn, David. Ein segment nesaf ydy newyddion y parciau. Mi gaeth y bwyty Fuente del Oro yn Disneyland Paris ei gau am mis Gorffennaf. Mae gan Frontierland bwyty newydd o'r enw Casa de Coco, efo cymeriadau o'r ffilm gan Pixar, wrth gwrs. Syniad da iawn. Pen oeddwn ni yn Disneyland Paris yn yr Hydref,
Roedd yna lot o addurniadau coco am galon gaeaf. Mae'r ffilm yn swtio'r ardal am ffrantierad am berffaith. Bwyty Mecsicanaidd ydy Casa de Coco. Dwi'n dwlu ar fwyd Mecsicanaidd, felly dwi'n edrych ymlaen at ymweld â Casa de Coco yn y dyfodol. Felly, David, oes na unrhyw newyddion arall am y podlediad heddiw? Oes. Mi wnaeth Disney ryddhau mwy o wybodaeth am Princess Tiana's Bayou Adventure. Mae'n nhw'n parhau'r stori o'r ffilm gwreiddiol, ac mae'n nhw wedi rhyddhau lluniau newydd. Mae'n nhw'n creu cerddoriaeth newydd am yr atyniad. Da ni'n edrych ymlaen at yr atyniad yn ein teulu, achos mae'n nhw'n newid yr ardal o gwmpas yr atyniad newydd efo bwydydd newydd fel beignets. Mewn siap Mickey. Mewn siap Mickey wrth gwrs. Da ni'n edrych ymlaen at y drashain o Splash Mountain. Felly, syrthiwch ar-lein am y lluniau newydd. Mae'n nhw'n hardd iawn. Ac mae yna wisg newydd am Tiana yn y parciau mwyn dŵad yn berod am y drashain newydd. Mi fydd Tiana's Bayou Adventure yn berod yn 2024, ond rwan, da chi'n medru gweld Tiana yn ei gwisg newydd. Mae gen i hi ddwy wisg, ei ffrog clasurol o'r ffilm, ac ei gwisg newydd o'r atyniad newydd. Gwisg smart iawn efo trawsus smart, crys gwyrdd smart a het safari. A mae'n nhw'n edrych yn neis iawn yn ei gwisg newydd. Wel. Iawn, ein segment nesaf ydy ffeithiau Disney. Felly, April, mae gen ti ffaith am mis yma. Mi wnaethon ni wylio Zootopia wythnos diwetha. Fan rho cantaf. Nes ti fwynhau'r ffilm? Do, dwi'n meddwl bod Zootopia'n wych. Mor doniol. Wel, mae'n ffaith y mis yma'n dŵad o Zootopia, neu Zootropolis. Os da chi'n clyfar iawn, mae'n bosib wnaethoch chi sylwi ar gymeriad yn Zootopia o'r enw Duke Weaselton. A mae'n gas gan Duke Weaselton pan mae pobl yn deud Duke Weselton. Ni gaeth o'i chwarae gan Alan Tudyk. Mae Alan Tudyk yn chwarae llawer o gymeriadau Disney, yn enwedig y Duke of Weselton yn Frozen. Ac os da chi'n cofio, mae'n gas gan y Duke of Weselton pan mae pobl yn deud y Duke of Weaselton. Wrth gwrs. Dim ond joc bach yn Zootopia, ond clyfar iawn. Mae'n hynny'n hysterical. Nes i ddim sylwi ar hynny. Wel, croeso i ti. Diolch. Da iawn, April. Diolch, April, am benod arall o Grochan Disney. Diolch i ti, David. A diolch i bawb am wrando fel arfer. Peidiwch ag anghofio ein dilyn ni ar Instagram a YouTube. Diolch hefyd i'n sister podcast, Musical Talk, podlediad am bopeth musical theatr ydyn nhw. Os tasach chi'n hoffi Llais David yn Gymraeg, fasach chi'n caru Llais David yn Saesneg efo acen Americanaidd. Diolch. Dwi wedi cyflwyno ar Musical Talk o dro i dro dros y blynyddoedd. A mi geithon ni shout-out gan Musical Talk ar ei pennod diwetha. Mae'n nhw'n neis iawn yno. Felly, os gynnach chi ddiddordeb mewn pethau West End, Broadway neu musical theatre ac ati, dylech chi wrando ar Musical Talk. Da chi'n ffindio ei penodau ar iTunes, Spotify a platfformiau eraill. Diolch, Nick a Thos. Diolch, boys. Wel, dyna fo am benod 5. Diolch yn fawr iawn pawb, welach chi yn fuan. Hwyl! Mae'r benod hon o Grochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, hawlfraint Crochan Disney 2023, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i Gwawr David, ein tutor ar ein taith. Welai chi yn fuan. Ac rwan y bloopers. Felly mae'r sgript yn well, ond does na ddim llawer o olygfeydd brawachus.